Okay, for today's video, dito kami ngayon sa Alipio Beach. Alipio Beach. Yan yung view na yun, guys. Oh. Ang daming naliligo. Ayan o. Ayan dagat nila. Ayan o, may speedboat. May banana boat. Ayan o. May foreigner tayo dyan. Ayan o. May foreigner pa. Ayan o. Ayan guys, nandito kami kasi may birthday ngayon. Dalawang birthday sa amin. Happy birthday to me. Dalawang birthday guys. Balik kay Ma'am Amy ngayon. Yung akin naman sa 16 sa Sabado. Pero in advance na. In advance na. Ayan guys, yun yung buhangin nila. Hello Jiden, hi ka. Sige, dyan na sa Tagay ka muna. Magsamalalim Yan. Ito yung baliw namin Happy birthday baliw. Happy birthday guys. Happy birthday to me. Tama na dito. Pag lakaw lang. Sige na. Sita ko. OOTV. Up to date. Outfit of the day. Naka-follow tayo guys. At siya yan. Sa atin siya. It's summertime. Sige la. Oh guys, sama na guys. Tapos na. Ayun yung province namin, no? Pakita mo. Summer na yan sa likod yan. Tugapo mo idol. Pa-shoot out nga. Pakita mong view, Tor. Pakita mong view. Pa-shoot out. Shout out sa'yo, wash out. Jet ski. Ayan. At yan si Bunso, si Gaspar. Ayan, no? Ayan. Tapos, tara, punta tayo dito. Ayan mga kasamahan ko guys. Double celebration. In advance na kasi may pasok kami sa Sabado eh. I'm running 29. Ayan na guys. Saka na lang. Yan. Ang dismal. Ligo na dam. Ayaw. Ha? Ayan, no? Sila Sir Bondok. Hi, Son. Nahanap ka, sir? Hi, te. Ayun, no? Bilhin na kayo, guys, ate. Souvenir. Hi, guys. Ayun yung mga big boss namin, ayun, no? Big boss is coming. Three big boss. Similangan. Yan, no? Yan guys, yun yung manager namin. Yan, no? Hi, Kadam. Uy, nasa si Jayden, uy. Ano na yung bantayan? Pag nalunod yan, kayo pagagawain nun.